Leitung bup tuama om u le nau kuamah ciat tuni khatvei Topan hun hoih hun pha hong pia in, hih Lai Siangtho sinnate khat khit khat a zomto thei dingin ah cidamna ludamna hong pia a, tuni mahmah in zong hih lai-ah siate ka vek un ah guk in ah hong kim thei ka hih manun ah nakpi tak i Topa min i phat hi. In tuni in i lesson te na sim le uh cin ngaihsut ding tampi tak om hi. A diakdiakin hih Zolai Siangtho, Zolai Siangtho, a min lo se dah ni in ah, Zolai Siangtho sungah Piancil a lian 2 sunga kitenna vai a genna ah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, pum khat sa khat suak ding hi cih pen hih Lai Siangtho teitei in numei le pasal lum le lian in, numei in a nu a pa nusia in pasal tawh kigawm ding hi cin Lai Siangtho sungah mun thum takah i let hi. Tuate bang hanga hih Lai Siangtho a letten tua bang hih giapgiap mawk hiam? Bang tel lo uh hiam? Bang hang hiam cih tunin i lesson in hong hilh cian ding ahi hi. I lesson kam ngah ah, tua ciangin vantungmi in keima kiangah hih thu gelh in, tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci thuah lai hi. Mangmuhna 19 a neu 9. Pasian kammal taktak ahih zia. Hai le tuni-in ah kitenna i cih pen dawimangpa'n muhdah cihtak a muhdah hi a, Sabbath a muhdah mah bangin kitenna zong muhdah hi. Tua bangmah in leitung bup a siat nadingin aman kitenna suksiat ding dawimangpa ngim napi pen hi a. In tua ahih manin kitenna mi khempeuh in paktatin zangkhial mangta ahih manin leitungah siatna namkim hong tung hi. In tua pen bang hang dawimangpa in hih zahta in muhdah hiam cih leh, hih pen Pasian in ei ama hotkhiatna i tel theih nadinga lim lah hi, a taktaka i zat ding lah hi, a hong piak ahi hi. Siangtho taka lah zang ding, hotkhiatna hong lak ding, a taktaka limcing hi mawk ahi ve pen. Mangmuhna cih bang melmual hi lo, a taktak tawh limcingna Topa'n hong hilh hi. In tua ahih manin ah hih lai-ah tuni-in i siate in Mangmuhna sung, Daniel Mangmuhna cihte bek hi lo, mihing ngiat in hotkhiatna koici dana sina, koici dana phula, koici dana experience i hiam cih kitenna tawh tuni i sia tengin hong hilh cian ding ahi hi. In i siate khempeuh Kha Siangtho in hong zatsak a, amau genna hangin ah Pasian in bang hanga kitenna hong pia a, bang hanga tua pen gupkhiatna limcing hong suaksak mawk hiam cih i tel siangtho theih nadingin ah thungetna kei tawh nei khawm ni maw? Vana om kong biak uh Topa, na nasep ziate lamdang mahmah a, na vaihawmna khempeuh in kote nong itna le kote tawh ni khat ni tak ciang vantungah tuuno mopawi-ah an ne khawm dinga, kikhawl khawm dinga, teng khawm dinga, nangmah tawh lungsim khat, ngaihsutna khat, pum khat suak khawm ding cih hotkhiatna, ngimna, geelna pi ahih manin Topa, tuni-in ah zong Sabbath in zong hotkhiatna hi a, mopawi kitenna in zong hotkhiatna mah ahih lamte Topa, tuni ka lesson panun ah sin ding ka hih manun, siapi khempeuhte Topa na Kha Siangtho in vangliatna hong piaksak in, a za ngai khempeuh in a tel theih nading, a za ngai khempeuhte tungah zong Topa Kha Siangtho in a bilte uh, a lungsim ngaihsutnate na honsak ngiat ta inla, mi dawimangpa'n a selcip mite tel zawh loh na thusimte Topa tuni ka telna ngiat uh hong hisak ta in. Ka hun, ka vaiteng uh, ka sette uh, huih lak, controlna khempeuh nangma khut sungah Jesu Khrist min tawh kong ap uh hi, vana om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ai le guai, lungdam mahmah ei tuni, ei teng bek lo in ah, kua teng, kua teng, kua teng hong kuan hiam cih Sia Kham Bawi hong pulak deuh hehpihna tawh. Ok. Kua teng, kua teng na kinil uh cih ding hi lo diam aw. Tulaitak live hong en 30 pha in ah, share 12 vei muang ei. Hi in ah a masa penpen in ah a ngeina bangin Pi Lian Kok mah in ah, Amen ci in ah, Siapa Khai in a gen zel mah banga sapan banga hong pang khikhen ahi in ah, Topa thu kammal a za nuam a lunggulh ngiat ahi hi. Khatvei bek pelh ngei lo, a zekai khak leh, zekai ka cih ciang a dangte sang comment a manlan kei zawk leh cih khatvei vei a om sunsun, a om hun bek hi in ahi hang a tawntung a na pang den ahi hi. Amah bek hi lo in ah, hiah i lawm, ka lawm sawltak Thang Kim, Amen. Hun nuam ngah kik thei ci in ah comment hong gelh a. Tua khit ciang teuteu naulak in ah, nitak pha sia teng ci in hong nohset in ah, Nu Zen in ah, Pi Zen in maw. Hello sia teng, dam tek maw, Topa thupha hi ei, i kimuh kik lungdam hang ei ci maw, lungdam huai mah ei. Nu Nuam in ah, hello, dam tek maw siate, lungdam zel hang ei ci mate, Topa kammal kihawmkhiatna hangin lungdam mate. Gin Lun le sawltak Thang Kim le Nu Nuam le Pi Zen in ah a vekpi in ah Amen ci in ah comment hong gelh ei, tua comment tua teng lian om ei. Hi in ah ka hun tawmcik om lai le kilawm in ah hong share sak teng tawmcik hong pulak nuam ing ei. Chelsea Lim Sung Pa ci in ah aman na na share sak kik hi nei. Tua khit ciangin ah Siapa Khai, Gin Lun, Mung Huai, Siang Nu Pa le Siang Nu Nu, tua ciang a Pi Lian Kok teuteu naulak tua teng in ah hong share sak in ka muh kha kei kiang pan a kimu lo zong om kha in ci. Lungdam hang ei le tua teng hi phot in ci, 34 ngen lian ei. Ai ve, lungdam hang ei, Happy Monday ci ni in ah, US lamte a ding in ah Sunday ni thulu en suk pah leng sa khat ci. Mate, one fresh Mangpau in ah sa khat. Piancil ah Pasian in Adam le Eva a piak letsong nih, iPhone le bill ngaihna khawng hi lo in ah, kitenna le Sabbath ahi hi. Kitenna pen thupi mahmah hi. A pan a bawlsak masa penpen Pasian ahi hi. Mangte in ah kitenna pen vantung pan hong kipia hi in, ahi hang a maintenance pen leitung pan i hih ding hi, na ci se hi. Marriage was given from heaven, but maintenance will be done or not, mate. Pasian in vantung pan kitenna hong piak hi. Jesu in zong na lamdang a bawl masak pen zong Kana khua mopawi ahi in ah, thupi sa i man a na sim, a maizum nading pan un zong na honkhia, na lamdang a bawl masak pen na hi pah. Tua dan mahin Piancil ah kitenna bawl mah man Mangmuhna dongah en suk leng zong, ni tawm ni tak ciangin mopipa bangin Jesu hong pai-in mo hong la ding hi ci-in ah Mangmuhna in hong gen hi. Zi khat bek neih ding a phuankhia pa in ah upna man a len pawlpi khat bek mah om ding cihna hi. Bang hang hiam cih leh Mangmuhna numei a cihte pawlpi a cih ciang zi khat bek nei ding numei kiten ding khat bek, tua ciang a man pawlpi khat bek om ding ci hi. Ahi hang tua a man pawlpi pen AG maw, Tuiphum maw, RC maw, Seven Day cih a min na gen loin a at loh hangin a zia le tong ding pen Mangmuhna 12 a neu 17 ah na gen in ah, thukham le Jesu teti panna a len ci sinsen hi. Tua a len pawlpi bang hiam cih i kan ding kisam kha in cin. Ahi hang tua thu sut kei ni in ah, piansakna thu kigelhna dan ah kitenna pen khen sagih ni a hong dawk ci-in, amau koici khen lian hiam ken tua bel na kantel kei kha ing in ah. Kitenna pen Piancil i khen sagih na hong at liatin Sabbath tawh zong hong dawk khawmsak pah hi ci-in ah Piancil lian 2 a neu 1 le 3 ah a ni sagihna dawk khawm pah lian. Tua ciang a sagih, sagih, sagih mate, Pasian nambat pen sagih i cih theihsa in khen sagihna Sabbath kal khat a ni sagih ni tawh hong dawk khawm pah hi ci. Nambat kikinna pen thupi hi ci ahi ve, i lesson in. Tua Pasian nambat a thupi sim lo vialte bel Pasian min a paulap hangun hell mun sim lo a luah nading uh mun om lo ding hi ci pah hi. Pasian le mihing kizop dan i tel nadingin ah siangtho kitenna tawh Pasian in hong laksuk deuhdeuh hi. Kitenna tawh gentehna pen Israel-te Egypt pan a paikhiatna a kalsuan simin ah gen behbeh ci-in ah i lesson in hong hilh hi. Lai Siangtho mun tawmno khat ah Pasian in mihing le amah kizopna pen kitenna sangin thupisak zaw hi. Kitenna pen kizopna hi ci ahi ve. Nupa ci-in a kiho ngei vet lote sawt khan lo pah ding maw. Hong it mahmah ding ci dingin i zite kal khat sung khawng hopih kei leng bel i kikhen ding a lam. Tua ciah kitenna pen kizopna hi a ci. Kitenna, mopina, gentehna pen Mangmuhna laibu sungah tam phadiak hi ci ahi ve. Pasian in ah hih bang kammal a zat manin ah Lai Siangtho sang naupangten zong tel nopsa deuh uh hi ci. Tua leh Efesa lian 5 neu 29-te, Piancil lian 2 neu 20-te i tet tak ciangin ah kitenna in Khazih le mihing kizopna koi bangin lim hong lak hiam ci-in ah i lesson dong hi. Piancil lian 2 neu 20 le pasal in ah a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding, amaute sa khat suak ding uh hi. Efesa lian 5:29 in zong tua mah hong ci, a pumpi mudah kuamah om lo hi ci. Ama pumpi mudah kuamah om lo. Khrist in pawlpi cingin a vak tektek mah bangin ama pumpi cingin a vak zaw hi ci. Tua leh eite pen Khrist ama pumpi nate hi hi. Pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding, tua nihte sa khat suak ding hi ci. Mihing tuatna ah khat le khat gawm pen nih hi. Ahi hangin Pasian tuatna ah khat le khat gawm pen khat mah hi. Tua pen Pasian tuat dan hi. Hih in thuthukpi khat hi ci lai ve lesson in. Khat le khat gawm khat thuthuk ngel lo maw mate. Naupang tenchia sin cilte kiangah khat le khat gawm ci leng man kei teh ng ci dia ve. Ahi hang Pasian in Adam le Eva kigawm pen sa khat, one flesh mate, sa khat, khat hi ci-in na sim hi. Ahi hangin hih kigente Khrist le pawlpi thu a gen nuam hi ci ahi ve. Johan 17 bang pen damtakin ah ngaihsun kawmin hoihtak sim leng Pasian le a Tapa pum khat ahihna, Pa aw, nang le kei pum khat i hih mah bangin kei hong umte zong nang tawh pum khat, i vekin pum khat ahih nadingin ci-in ah unity, sa khat, pum khat ahihna na gen hi. A mimal in bel khat hi lo hi. Thum bang li bang hi-in ah, ahi hangin ah kipum khatna na kawkto ngekngek hi. Khatvei Jesu in Pharisee tungah thu gen in ah Piancil sungah Adam le Eve kitenna a genkhak le Pharisee ten zong dotna khat na dong pah lian ahi. Tua leh bang hangin Moses in ah mi khatpeuh makna lai gelhsak a a zi masak thei hiam ci hong dong ta. Moses pen bang hang hiam cih leh amau adinga kamsang lian pen khat a a sang uh ahih cianga, hih tengah bang hiam cih leh kitenna thukhun bawlpa pen kitenna vai mah ama kamsangpa Mosi tawh hong sutuah dih zen uh hi. Jesu kawlngian tawh a vat sawm uh suak ve maw a tomin. Jesu thuhilhna peuhmah Lai Siangtho tawh kitukalh ding zon cihtakin zong ta le uh mu zo tuan lo hi ci. Khantawn cihtak kitenna pen mihing piancil panin ah Pasian i hong phuhsaksa ahi hi. Marriage certificate khawngah expiry om lo ven maw. Khantawn a ding cih hi pah hi. I nai pai zatzat in ah Sabbath tawh a tonkhawm kitenna pen Eden huan pan hong kipiakhia hi a, a nih gel man mawhna a om ma pekin, mawhna a om ma peka kitenna om, Sabbath om, hih gel pen a thupi mahmah hi. Kitenna pen a cingtak lo mi nih a kigawm hi a, kitelkhialhna om thei ding hi. Ahi hangin hih pawlpi le Khazih kitenna ahih leh a cingtak honpa le a cingtak vet lo monu kitenna hi ci-in hong gen hi. Bangbang hi ta leh kitenna hoih tung panin ah Pasian itna kisin thei hi. Tua leh kitenna i thukhun thum ci-in ah ensuk ding hi hang. A masa, na zi na pasal maisak in, amah bangzah tan kilawm kei ta leh Khazih in zong a kilawm lopi nang hong maisak hi. A nihna, a mawhna khempeuh tawh na zi na pasal sang in, Khazih in zong eima i mawhna khempeuh tawh hong sang zo hi. Tua pen thukhun nihna hi. A thumna le a tawpna, Khazih in ama mai-ah, ahih kei leh amah masak eite hong koih mah bangin nangma mai-ah na zi ahi zongin na pasal koih in. Tua pen thukhun thumna ahi hi. Tuni in ah Seven Day Adventist sia teng ka omna uh kibang kei ta leh, sa khat in hih bangin khawmin thu kigawmkhopna zong pen sa khat hihna hi a, tua bek hi tam loin i pawlpite zong kitamtamsak loin Jesu sungah sa khat hi hang a, i zite le i tate tawh zong sa khat hi hang a, Jesu sungah pum khat hi hang cih pen a len kip semsem dingin kitenna tungtawn panin ah a sin thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen. Monday ni i sin ding thulu pen melhoih monu cih hi. Mangkam in ah The Beautiful Bride in i thulu ah, i thulupi ah kitenna hi. In kitenna pen bang hanga zang hiam? Topa Jesu in mihingte in vantung gam i tel nop theih nading, i tel theih pen dinga hong zat hi ci-in ngaihsun ing. Monday ni-a pen Ezekiel 16 sung bekbek limtakin na na sim leu cin tua teng hi mai ei, kei a maw. In Ezekiel 16 sungah bang pan pan zen hiam cih leh, melhoih monu a suah tungin maw, na suah tunga maw, kuaman hong kem loin maw, sisan laka na kidih a maw, hong hon ding om lo, na lai zong kitan lo, ci ngekngek maw. In tua pen kuaman a don het lo, a kep het lo, a lai zong kitan lo, puan zong kiseh lo, cih dinmun pana ken hong don in maw, ken hong kem in maw, cih hi. Bang phawk i hiam cih leh, Paikhiatna lian 20 a neu 1 ah maw, Pasian in bang thukham 10 a gen lian dinga, thukham 10 teng pen itna thukham hi. Tua nangawn thukham 10 teng a gen ma-a a neu 1 ah maw, tua hih Ezekiel 16 a a gen bang liana, i maw, kei Israel mite sila na om uh Egypt gam pana kei hong honkhia pa hi ing aw, na gentheih luat uh hehpihhuai sa a, ken hong honkhia hi ing aw, cici photin tua khit takteh, tua manin kei lo ngal pasian dang nei ken aw, ci ahi ve. Hih lai-ah Ezekiel 16 sungah zong tua mah banga a nambat khatna, kuama kep loh, kuama don loh, kuama theihkhak loh, kuama it loh a na om laitak, nang le nang bangmah hih zo het lo dinga na om laitaka, keimah in hong don a, puan hong silhsak a, hong kem hi ing cih in, tua khit takteh ahi hangin nong gol ciangin maw, na mel hong hoih in, nong gol ciangin, na nungak ciangin na mel hoih mahmah hi. Tua khit tak ciangin kei nong phawk nawn kei a, na ut bangin na gamta hi cih maw. Hih lai-ah mel hoih monu a na a genteh pen ei Israel mite nuntakna a gen nuam na hi in. Tua Israel mite nuntakna gen nuam kim lai pen nang le kei a ahi ve. Tu laitaka i dinmun, tua teng khempeuh kibang ahih mana, Ezekiel 16 a neu 4 pan 14 bangah, bangmah het lo pana na khantoh pen nang ithuai mahmah hoih penpen in ah, ci-a hong gen takteh Israel-te nuntakna zong tua bang lian hi in ah, khatvei lai-a a mel Israel-te Pasian in a zun ciang hih lai-ah a genna ah Solomon hun laite, David hun laite in maw, nasiatakin Israel pen Pasian in tawisangin a mel uh hoih mahmah in leitung khempeuh ah pahtak ngah in ci ahi ve. Hih lai-ah Kumpite Masa lian 10 neu 30 bangah Solomon pilna en dingin maw, Ethiopia kumpinu ci-in hiah gen ve aw. Nidangin i Lai Siangtho sungah khanglam kumpinu ci-in ah, Siva kumpinu kici-in. Ahi hang hih takah hong genna Hebia kumpi masa lamah David le Solomon te tua bang lian, lin lian ahi hi ci. Ethiopia kumpinu nangawnin Israel hoihna en dingin khual hong zin liang hi ci ei. Hih takah kei bang ka theih cilna ci ni ei, Ethiopia kumpinu na hi maw? Tua khanglam kumpinu i cih pen. Tua takah sim lecin milim bia, dawi bia kumpite nangawnin Israel mel hoihna maw, monu mel hoihna na cina, tuate en dinga hong pai in bangci zen ahi, Solomon pilna teng a hauhna teng a et khit teh, a lian 10 neu 13 ah na ngai leucin, kumpinu lunggulh khempeuh le a nget bangbang piak thuah hi ci ve aw Solomon in. Hih lai-ah bang phawk kha ka hiam cih leh, numeite in na lunggulh khempeuh uh hong kipia ding ci leh, tua teng lakah bang tengah kihel tam maw? Tua khat ka lungsimah om maw? Solomon in a hih ding khempeuh khiam het loin a lungkim tawp dong mah lungkimsak hi ci ek ahih teh, hih lai-ah bel tua hun laitakin maw, i Israel pen a mel hoih mahmah ahi ve. A mel hoih mahmah hi. In ahi hang hih lai-ah dotna khat in dong leng, bang hangin Israel-te bekbek puahpuah a, a namdangte puah lo ai tam na cina. In en le hang, hih hiah Israel-te a gina lohte hong puahpuah in, ahi hang namdangte puah lo a hang pen maw, Israel cih limlim maw, Jacob DNA hi lo hi ei. Tua Israel mite Egypt gam pan a paikhiat laitakin zong Egypt mite tampi tak kihel hi ei. Tua manin hih takah hih i Monday ni sungah David te, Solomon hunte, Esther hunte lai pen a mel hoih lai maw? In Khanaan gama lenggah a va lak laite uh, San Tuipi a kan laite khawng uh maw? Tuate khempeuh pen a mel hoih lai hi in, ahi hang tua amau tua bang khit teh kisia kik uh in, kizua kik uh in, numei hoih lo suak kik uh hi cih maw? Tua pen Khristiante nuntak dan, Pasian in hong zunzun napi in ah en phawk kha lo zel, nang le kei nuntakna zong tua bang linlian Topa in hong domdom ahi hangin en mangngilh zel. Hai le, lungdam a ngei guai. Sia Lian Pau, ko lakah a kum tam penpen ding pen melhoih monu thu gen dakdak mawk in ah lunglut huai mahmah ei. En ciang Sia Dal Mang in numei thu mang gen dingin a kum tam tata in numei thu vive a ngah hin, bang hang hiam cih leh tutung pen kitenna thulu hi mawk ahih ciang numei thu tam pa mahmah ding maw, samkang pipi nungak thu gengen na cih khak vua leh. Tulaitak live panin a ngen pen 45 pha ei, hong share sak zong 37 hi in ah, 10 tang bangin hong share sak nai lo ahih ciangin ah, tuni khatvei, tu kal a ding gospel na pai lai un cih hong share na tawh ma kipanpih ni ci. U Cin, Ning Suan Cin in, hello sia teng, Topa thupha hong ci in ah, James Tuang in ah thungetna sai hong khak in ah lungdam a ngei. Nu Nuam in, ken zong share ing ei ci. Nu Nuam zong gospel na pai ei, lungdam a ngei. Nu Lian Kok, amen. Hang a hangte in ah thungetna sai ni le amen hong ci in ah, Li Li Mamang, ya, sanggamnu Mamang phawk peuhmah ngei, Sakol lama ka hong om ngei uh in ah, hello siate, Topa thupha, zingpha, nitak pha hong ci in ah, mun nih a dingin ah zingpha nitakpha ci-in ang noset ei, lungdam ei Mamang. John Pau Sian in amen ci-in ah, laizom Zomi Langpi in ah, hello siate, cidam a kimu kik thei, thu manpha tampi zazel ding, lungdam lua, siate Topan thupha hong pia ta hen. Amen, lungdam ngei, nang zong Topan thupha hong pia hen o. Lun Cing le Teu Teu Naulak in ah amen hong ci-in ah, Kim Neu le Lian Kok ten zong amen, Niang Ning Piang ci-in ah, mata Ning Piang in zong amen hong ci. Nu Nuam in amen, siapa Khai Zang nop ei ci-in ah, lungdam ei Nu Nuam. Nu Zen Kop Pipi amen ci-in ah, Lun Cing in dam maw siate, thupi thei uh ci ei, Topa thupha hong ci-in ah, Kham Mung No in ah, tutung i lesson thupi le thuthuk theisa ing ci-in ah, a thuthukna hong gen ei. Tua khit tak ciangin Cing Kang in ah, sau peuhmah in ah hong sim dandan ning ei. Zan lamin ka lungsim sungah bang hangin Pasian mihingte single in hong bawl lel loin nupa married lai danin bawl sese hiam cih dotna ka ngaihsutna hong suak ngei thu hi in. Tu-in a hang hih bangin sin theih pen lungdam mahmah ing, Pasian a bawlsa na khempeuhte ngimna nei vive om cih hong theisakin siate Pasian thu pen thei kim khin ci om lo, i sin tohtoh khawm mah a thakthak kithei toto ding a cih zong man lua sa ing. Siate na vekpi uh tung uah lungdam lua ci-in ah, Cing Kang in zong hoih takin ah comment a kicing takin hong pia ahih man lungdam mahmah ing ei. Nu Nuam in zong zaknop le thuthuk vive lungdam ei Sia Lian Pau ci-in ah hong gen in ah, den ciang a ban zom kik ni in ah, tun tua teng ci ni in, Sia Dal Mang hun pia to kik phot ni maw? Lesson thumna thulu, Hosea le a zi angkawm Gomer te kitenna hi lel ve. Hih tengah Pasian in ah amah le a pawlpite a kizopna a gen nadingin numei hoih lo tawh hong gen takteh, a numei hoih lo ahih mana it bang lo hi lo zaw in, it bang ahih manin a kiangah om kinkin le a deihna tawh in ah ei a pak lente un na peuh paipai in ah Pasian nusia pahpahte a dingah i telsiam dingin ah a thulu hong pia na hi hi. Tua in ah Pasian in ah a nasemte tungah a tuam diakin khatvei sawlna hong nei thei hi. Tuate lakah Hosea, Pasian gen in ah angkawm numei zi in a la dingin a na sawl hi. In kamsang in Pasian mi siangtho hi in, numei angkawm khat pen zi a lak ding pen hih tengah kisawl ahih teh bel a man mang pah vive, kamsangte phit dan maw. Ahi zongin ah Hosea in ah a nuntakna Pasian tungah a langpang den le Pasian a mawh den mite in Pasian laitang bangzah na sak hiam cih Hosea hong a thuak theih nadingin, a telsiam nadingin ah Topa in ah Hosea pen angzuak numei tawh a kiteng dingin a sawl hi ci-in ah hong gen hi. Tua mah in ahih takteh Pasian in ah a zi dingin ah Israelte teel khin zo a, ci ahi ve. Israel in Pasian, Israelte in Pasian pen khemkhem uh hi ci. Israel Pasian a muh loh kalin ci mai ni, en i muh loh kalin, i et loh kalin lawmdang na neihsan zelin kikhemkhem kha hi ci. Hi ta leh Pasian in la kik zelin, teeltuam den a koih zelin, tai zelin, sam kik zelin, tua pen a gentehna hi ci. A Lai Siangtho tawm khat in sung ni in ah, Hosea lian 1 neu 2 ah, numei kizuak khat na zi dingin la in ci-in ah, tua gual Joshua lian gual thumna bang gen ci, Israel in ah Topa a taisan thithete hi ci, Gomer tawh na gente hi. Hosea lian 3 neu 1 ah, a paktat numei it in ci ngiat Pasian a sawl. Paktat. Tu ne, Jessica tu gen le bel zak nop le maw. Suzuak ci zen in ah, siang mahmah a, yang in ah, en ba a paktat ciangin ah, a gen nopna bang hiam cih leh a paktat numei it in, Israel in pasian dang milim biak khawng bang khawng na bia ngeingai in, Pasian lah, Pasian mite mah kici in ang va kawm kawikawi uh a gen nuam hi. Mangmuhna 17 a neu 1 pan 2 sungah i et tak ciangin ah, tuipi liante tungah a tu a paktat numei thu a kikhen hi ci hong gen in ah, i paktat leh Pasian bek ci loin i paktat a, i zualzan a, i ang i va piak kawikawi leh, tua ni khat ni ciang thu kikhen ding hi ci hong gen hi. Mangmuhna 18 neu 1 pan 4 sungah, a paktat Babylon a kicim zo hi, hong paikhia un, In kipaktatsak in paipai in kipaktat in ah hong paikhia un thu kikhen ding hi. Tua ciang tungsak hi. Tua hi tang angzuak i cih tak ciangin ah bang gen om hiam? Topa in ah ama sung nuntak zia ding hong gen khin hi. Tua bang a nungta nuam lo in ah a lim nono, a hoih nono, a popular nono, muksan za kinuk nono khawng va sim kawikawi ni pai kawikawi pen paktatna hi ci pen tuni lesson hong gen suk hi. Lai Siangtho lui sunga Israel mite mawhna teng mah tuni Lai Siangtho thak sungah pawlpi mite in ah va zualzang kawikawi uh hi ci hi. Tua hi in ah thuciam mite in ah, thuciamna ngah Pasian mite in ah lampial in ah a gamvengte i milim biaknate zongin, Sabbath nite a ngasa zuakin va leinate zongin, a tuamtuamte va hihpih ngeingai uh hi. Khristian hun hong tun tak ciang kum 100, kum 120, 130, 200 ciang a huam to in cin, bang lut hiam cih leh pawl sungah Arianism a kici, Jesu pen Pasian piansak hi ci upna hong lan tak teh pawlpi mah kitam ding hi ta hi ci. Constantine kumpipa in ah Nicaea Council hong sam in ah thu hong khensat uh in ah hong zo bilbel hi ci a, kikhen ding kim lai, a kitam ding kim lai. Nicaea, Arianism a kici, Jesu in ah Pasian piansak hi ci upna pen hong nang zo bilbel uh in ah, tua pen suahtakna khat. Ka cite angkawm nuam pawlpi Jesu a taikhiat zawh, van a kah zawh pen a kum 200 khawng bek hi liailiai panin pawlpi pen angkawm ding kipan pah malam uh hi. Tua pen Methodist te i magazine Christianity Today kum 2008 a kiat a sung gen hi. Pawlpi sungah buaina om ciangin Pasian mite in ah bangci Topa tawh kizop kik ding sangsikin a pualamah mite ngaihsutnate kawmin pawl sung lutpih nuam zaw lai uh hi ci hi. Pasian ama deihtel kammal, a hoih nono kammal tawh hong teel in ah i khelhna hong lak ding bek hi loin, bang ci hiam cih leh, aman bangci thuak hiam, i khelhnate aman bangci thuak hiam cih i theih nadingin ah aman hong lak zel hi ci. Pasian ah a angzuak kinken a pawlpi mite a muh tak ciang bangzah ta na sa hiam cih a theih in ah Hosea pen angzuak khat tawh kitengsak se hi. Tua nam nih i mawhna puahpha nuam, Pasian thuak dan zong hong telsiamsak nuam in ah Topa in ah tua bangin ah gentehna hong gen hi ci. I pasal maw, i kei leh i zi maw khat in ah ei hong lehhek hen la, midang tawh na om khawm uh hen la, hi leh pasal maw zi a uh cian lai pen in ah pangpa ding, lungleng khuavak, lungleng ding in ah vantung a tokhom, vantung thukhenna zumpi tungah Topan bangci vaihawm ding cih pen khat veivei kilungngai man lo thei hi ci. Iang Topan tua ngaihsun sa in a angkawm kinken ama teltuam mite a it dan le a thukhen ding dan a la a genna in ah Hosea tangthu Gomer tawh kiten hong gen hi ci. Leitung pen beikuan ding hi ta ahih manin Pasian in a mite Babylon panin a paikhia dingin ah a khak belsapna hong piak laitak hi a, amah in lengna dote, lengna do nadingin ah hong sam hi lo a, ama mi taktak, ama sungah a om taktakte ama in ah phawk dinga hong sapkikna hi. Topa in a naitakin eite tawh hong omkhawm nuam hi. Aman eite hong it takpi hi. I hunsia sungah i nuntakna panah i kilehkik nading Topa hong deih hi. Hong piak tatkhiatna pen tuni dong mah angzuakin zualzangin i pai kawikawi hangin ah ama khut sungah ama sisan a buaksa tawh eite hong khutkhakin hiah om lai ve hong kilehkik in ci-a hong sam hi ci. Dotna nam nih om hi tangah i phawk dingah Khristian singkhuamah na khempeuhte sangin Topa in a lampial eite hong honkhia nuam zaw ahihna hong lak hi ci hi. A nihna, bangci lampi tawh pawlpi in kha lamah paktatna hunah, paktatna hun adingin i beisak hiam, bang paktatna ah i hunte i beisak hiam ci hi. Hi tangah gen ni ciang tampi tak om in cin i hun zong bei dek ta ahih manin ah, en hi paktatna pawlpi tua i tangah Adventist paktatna pen Lo pa bang khim in ah paktatna hi lo popular ding dan tuat ai ve. Kituat kilak kisang in tua pen gen gen i ciang sermon i hoih mahmah kha hi maw. I ta hi na paktatna ho si zi i paktatna. Tua i kipelh thei ding Topa na Babylon te kicim zo ang ci a kikun ciang sapna hi ci tuni tak na gen mahmah hi. Amen. Lungdam hang e. In kei gen ding pen Wednesday ni, Wednesday ni tawh kisai ya nungak mel hoih khat thu mah hi zel ding hi. A thulu pen Isaac le Rebecca cih thulu hi na, tua thu tomno khat kikum khawm ding hi hang. Lai Siangtho hun lai in ah zi ding khawng a kizon ding ciang a nu a pate mah in zonsak hi. Tu hun ciang bel en ei muh theih dan teka sawk ngeingai hiam bel tel khang in maw. In a pa in ah Isaac zi ding zonsakna ah a nasempa paisak in. Tua khit teh Pasian a up a muannate uh a thupit dan, a nasempan a topa i zi ding a zon tak ciangin ah khukdin thu ngen hi. A deih dan lian, a deih dan lian pulak hi. Tua pen etteh huai maw, khangthakte a dingin ah i zi ding i pasal dingte pen ei deih dan lian, a koi dan mah tawh Pasian thu a gen thei, hla a sa thei ahi zongin, a mission minded a nei cih dan ahi zongin ah kingen thei lua hi cih thu pen hih tangthu in hong lak hi. Tua khit teh hiah hih Piancilna 24na sung pen na thupi mahmah lai zang ai ve. Tuni-in ah ka sim ciang kei bang ka phawk thak thu tampi tak om hi-in ah, Piancilna 24 pen tua Piancilna a bup sungah a sau penpen chapter mate, a sau penpen khawk hi ci-in ah na kiciamteh hi. Tua a khawk pen sungah bang na kigen hiam cih leh Pasian ompihna thute na kigen hi. I Topa i cih, Yahweh i cih pen tua takah tamveipi na kigen lai zangin ah 17 vei bang kigen cih na kiciamteh hi. Tua khit teh hih sungah a thupi mahmah Pasian sapna a za mite pai mate, kuankhia, paikhia cih tawh kisai zong tampi tak mah na kigelh in ah, Hebrew lai in ah halak kici in ah 17 vei bang na kiciamteh in ah, tua sungah pen sagih vei bang pen Rebecca tawh kisai a genna na kizang hi. Tua manin ah Rebecca pen tua ma hun lai-a mate in 24 i a lang ci ni. Piancilna 12na sungah Abraham Pasian a sapna, Abraham in Pasian sapna dawngin a paikhiatna thute mah bangin ah Rebecca zong tua takah sapna a paikhiatna pen na kilimciapteh ahih ciangah amah pen second Abraham cih zah ciangah na kithei hi. Khai leh guai, hiah a thupi mahmah i nuntakpih ding mah tawh in tua khat thunga khawng ensuk ding hi hang. In Lai Siangtho sungah pen Thuciam Lui sungah dena siaten zong tampi tak gen khin, Hosea zong a zite thu pen Pasian le a mite kikal cih tawh na kigenteh in ah, Thuciam Thak sungah pen tua banga Pasian mite upna thuman a lenkipte, ahih kei leh dawi a biate, ahih kei leh upna man lote cih bangin ah na omsuk hi. Tua hi in ah pawlpi pen Pasian adingin a mo hi in ah, mah tawh a mopipa ahih leh pen Topa Jesu hi cih tawh tua gen nuam hang. Tua manin ah hiah a Lai Siangtho mun it ciang Piancilna 24 a neu 16na sungah nungaknu a mel hoih mahmah a pasal tawh a lumkhawm nai lo nungak siangtho ahi hi ci hi. Rebecca pen a mel nak hoih tuak mahmah hi. Tulai khangthakte pau dan hi leng pen a laisai tui kiukeu limci tak ei cih ding ahi maw. A mel hoih mahmah na kici hi. Lai Siangtho sungah mel hoih mahmah numei pen pawlkhat na kigen a, tua sungah Rebecca zong kihel hi. Tua hi in ah Pasian i Jesu Khazih i a mo ci ni maw. Jesu Khazih a mote i hih leh pen siangtho in ah pumpi kikem mi i hih ding pen Topan hong deih ahi hi. Paktat lo ding, milim bia lo ding, leitung nate zui lo ding mah tawh in Pasian hong deihsak thu ahih leh pen siangtho ding mate. Pasian sang na dangte masak lo ding, na dangte sangin Pasian a masakte i suah dingin ah hong deih ahi hi cih pen gen nuam hang. Tua khit teh a thu nihna, tua pen thu khatna mah hang. A thu nihna bang hiam cih leh Pasian i mo, maw taw, Jesu Khazih mo i hih leh pen hehpihna nei ding, mi cimawhte huh thei ding cih thu hi. A neu 19na sung i sim ciangin, i sim tak ciangin ah, tui a dawn khit ciangin kalaohte in zong khamtakin tui a dawn khit mateng un tui ka khai ding hi, a ci hi. Na ngaihsun sen uh a, kalaoh bangzah, kalaoh 10 bang hi ding ahi maw? Kalaoh khat in pen galan 20 pan 30 pen a gilkial laitak tui dawn zo hi ci ve. Tua leh kalaoh 10 hi leh galan 200 pan galan 300 pen tui khai kha ngel ding hi. Mi huhnop mahmahna nei kei leh, hehpihna nei kei leh, tua galan 200, galan 300 khai ding pen nungak khat in nak khai het lo ding hi, maw taw. Ken kei a ding bek khai mi na, kei le kei ka ciah kei lai zang ci ding. Kimuhmawh bawl kha mai ding. In, ahi hang a hi takah mi hehpih thei ahihna hong kimu hi. Tua mah bangin a ei, Jesu Khazih i mote i hih leh pen mi hehpih ding, mi cimawhte i huh ding pen thupi hi. Efesa lian 4 neu 32na sungah khat le khat na kihehpih un, na kihehpih un, lungnemna tawh na kiho unla, Pasian in Khazih hanga note mawhna hong maisak bang note khat le khat na mawhna na kimaisak un ci hi. Tua leh a thumna, Khazih i mo in ah a pasal ding teel hi. Maw taw, uaikai lo hi, kizakaisak lo hi. A neu 58na sung i sim tak ciangin ah, tua ciangin amaute in nungaknu samin amah mah kong dong phot ding uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Rebekah sam uh a, hih pa na zui ding hiam? Dong geu ai ve. A cih ciangin ka zui ding hi, ci pah. Na ngaihsun phot ning, tuzan aisan phot ning, thu na ngen phot ning, ci dihdih lo. Ka zui ding hi, ci pah hi. I will go, mate, ka zui ding hi. Tunin zong Pasian eite dotna hong bawl hi. Ka na na sem ding hiam, mate. Tunin no kua na sem ding na hi uh hiam? In, kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding hi. Nangmah kong it ding hi, nangmah nung kong zui ding hi, i cih theih dingin ah hi takah tenkhansa a thupi mahmah hong lak hi. Tua leh a lina ah Pasian mote pen suan le khak a nei dingte, a khangto dingte, a pung dingte ahihna pen tua tawh kisai gen nuam hang. A neu 60na sungah amaute in Rebekah thupha pia uh a, sanggamnu aw, mi tulza tampite nu na hi, na hi inla, ci ve. Na suan na khakte in amau a muhdahte kulh kongpite ngah ta uh hen, ci-in ah mi tul tampite nu ahi ding, suan le khak a nei ding thupha na kipia uh hi. Eite zong Jesu Khazih a tenpih, mate, Jesu Khazih tawh innkuan khat i hih khit tak ciangin ah, ei tukum pen hizah, maikum ciang hizah ding cih dan hi lo in ah, ei pen a khang toto ding, pawlpi mi ahi zong, innkuan ahi zongin ah khangin Pasian innkuan a behlap, mate, a pungsakte i suah theih ding, tua ding Pasian eite hong sam ahi hi. A tawpna le a nunung pen ah a pasal thu mangin ah, a pasal angzuanin a pasal it hi, ci hi. In, ya, a neu 67na sungah i et tak ciangin, tua ciangin Isaac in a nu Sarah puanbuk sungah Rebekah paipih a, Rebekah a zi hong suak ta hi. Amah in Rebekah bek ngai mahmah a, Isaac a nu a sih khit ciangin hehnepna a ngah hi, ci. Amau tegel a mit kimu in ah, a mit kimuh phet a, hih pa mu ngei keng, mate, neu lua ci i zong, mate, gol lua, sang lua ci phun vet lo in ah a pasal it hi. Tua zah khatin a pasal ahi Isaac in zong it hi. Tunin i pasal Topa Jesu in eite hong it a, a nuntakna hong pia hi. Nang e, bangci dawn ding na hiam? Tua teng ci ni, lungdam e. Lungdam a ngei. Nidang lai-in gospel i pai ciang a num pua in, ahih kei leh tu bangah datsi thun, tun datsi thun kul lo, a num puak kul lo, online pan gospel hong paisak, hong sialte pen online gospel ci ni in, 55 bang hong sialsak, lungdam a ngei. Tulaitak live a hong en 61, 60, mimal 60 le te tungah lungdam mahmah ing in. Denin Sia Dal Mang gen khat pen, Aussie kamsangpan mi paktat khat tenpih cin. Khangnoten kamsangpan zong mi paktat tenpih cia, lamgei a kizuak khat nong tenpih loh dih uh maw? Ei kamsang i lo ei ciang a gen nop khat pen om hi cih khat mate. Ei thumte bel hakkol kibang ding, i minampih Rebekah dan hi ding, i minampih ding Pasian um hi ding, i pawl kibang ding mate. Tulsa palangte pawl dan ahih loh nading thupi ve mate. Ai le tun KC Thang To Hing, U Thang Pu hi in ah, Aussie panin ah, thupi thei mahmah ei, sia teng lungdam mahmah ei ci in ah, Nu Zen Kawpi pi in hi peuhmah ei, amen hong ci in ah gen in ah, Khaipi Ngaihte in amen siate ci in ah, Didim, Lili Didim in ah, good morning siate, lungdam mahmah ei ci in ah, Kawlgam lam pan maw, Mali lam pan, nisuahna lam pan gen ei. Tua khit tak ciangin ah, comment Nu Nuam in ah, Pasian hong it dan pen thuthuk taktak tel ziauh thei kei, ei bel hampha lua hang, siate nong hilh cian ngiatngiat, lungdam ei Sia Dal Mang ci in ah, Sia Dal Mang gen laitang gen ei. Tua khit tak ciangin ah Cin No Thal Mual in ah, Hawsi zi tawh kibang pian, Hawsi zi tawh kibang pian pian thei zel mah hang ei, Topa hong itna lian, lesson tungtawnin tel semsem hang ei, mete. Midang khawng, pasian dang khawng i biak a, Pasian sang sum khawng i deih zawk le zong, ei zong a mawh hi ta mawk hi ve. Cin No in amen ci in ah, Lili Mamang in amen ci in, Niang Huai in amen ci in ah, Nu Nuam in zak nop thei peuhmah ei, thuk tektek, tel nop to tektek, lungdam Sia Mung Tawng ci in ah, Bawi Bawi Official in amen, thupi thei lua ci in ah, Nu Zem Kawpi pi in Pasian Hawsi angkawm numei tawh a kitensakna a hang tun a deihna tel pan ing ei, lungdam ei ci in ah gen ei. Sawltak Thang Kim in thupi thei peuhmah ei ci in ah, Sia Mung Tawng in bel Rebecca hong gen tak ciang a mel hoih bek hi lo in a thahat a gap cincin khat hi le kilawm mete. Ka lo sawm kham ding tui khaisak zaw ei te mete. Hi in ah thupi ei. Tun Sia Kham Bawi hun pia to suak pah ni. Thursday ni thulu, numei paktat tungah thukhenna. Mangmuhna lian 19 neu 1 pan 9 kibulphuh hi. Kei bang hih lai a at ding hi leng, numei paktat kithukhenna sangin ah, kikhenna om nawn lo, kitenna ci nuam zaw ing. Bang hang hiam cih leh tu kal bup sung i sen pen kitenna thu hi in ah, i ngimna pen paktat ding hi zaw lo in ah, Topa tawh a tawntunga mangkhawm ding, ei pen monu hoih hi ding cih ahih teh, tua i mitkha luai ding deih zaw ing. Ahi hangin ah a man a om thu i hilh loh phamawh ahih manin, Mangmuhna lian 19 a neu 1 panin ah 4na, 3na dong en le hang, numei paktat nu thu kikhenna kimu thei hi. Hong simsuk zalzal ning in ah, hih teng khit ciangin vantungah a ngaih mahmah mihonpi awging khat ka za a, tua aw in hotkhiatna, minthanna, pahtawina le vangliatna in Topa eite Pasian a ahi hi. Bang hang hiam cih leh numei pasal mawhna tawh leitung a susia a paktat mahmah numei kizuaknu tungah thu a khen zo hi. Ama thukhennate thumanin a dik a, Pasian nasemte sisan a luansakna hangin tua numei tungah phu a la zo hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in, Halleluiah, tua numei a kihalna meikhu a khu tawntung hi, ci kik uh hi, ci. Hih tengah numei paktat nu thu le numei paktat nu i a hun a bei a tawpna hong lak hi. Hih numei paktat nu pen a paktat lai-in aman nuamsa kha ding, zualzang kha ding, zong kimaisaksak kha ding, hawsi in zong ciahpih kikkik kha mai ding. Ahi hangin ah a tawpna ah bang tun hiam cih leh amah thu kikhen hi. Hih tengah paktatna pen bang tawh, i ta dena i sinsate ah hawsi zi tawh na na gente in ah, tua hawsi zi pen Israel mite a gen ahi hi. Khangthak ah Khristiante a gen na hi a, numei paktat pen hun khat lai-in ah pawlpi sung panin ah pialkhia a paktat hih Middle East sunga a om pawlpi a gen nuam hi a, hun nunung ciangin tua pawlpi thu mah a gen ahi hi. Tua paktatna, paktat cih pen i bil ah zong thawl lo, zaknop lo. Ahi hangin tua a om ciangin ah i tate, a paktatte i tate hehpih huai a, a kim a pam sukha in ah, live khawngah kitotna khawng i zak ciangin ah, i zak bek zong i lungnuam lo hi. Ahi hangin tua in huzap tampi tak nei in ah, a tawpna ah tua paktatna i gau nupa kikhenna ahih kei leh paktat ma a a neih uh ki-itna le kilemna a man om kik zo nawn lo hi. Tua ahih ciangin ah hih paktatna in a tawpna siatna tun in ah Cikmah hun in ah a kipia kik thei lo, a dinmun lui ah a kikoih kik thei lo hong suak hi. Tua pen hun nununga thukhen ding hong kawk hi a, Israel mite koici paktat uh hiam cih leh milim biakna tawh na paktat uh hi. Khristiante koici paktat uh hiam cih leh Pasian Sabbath ni palsat in ah Sunday ni na na tang sese uh hi. Tunin nang le kei zong i paktatna om kha thei ding hi. Mi i kawksa ei le ei ki-en dingin bang paktat kha hiam cih i kiphawk ding thupi hi. Hih tengah numei paktat nu pen a sauvei ciang a kileh kik theih lohna hong gen a, a paktatna ah zang suak in ah a tawpna ah kisiatna a tun dong gen hi. Pawlkhat ten mawhna bawl dingin a hun khat ciang kisik kik ding, Sunday law khawng tun ding cianga Sabbath tam tang samsam ding cih dan khawng a ngaihsun khawng om in ah, ahi hangin tuate in ah bekgia nei lo in ah kileh kik thei nawn lo uh hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah bekgia a nei lo paktatna cinin khalam zualzangna i neih kha khet loh ding tua thupi hi. A thu nihna ah a neu 7 panin en lehang 9 dong tuni i Lai Siangtho kam ngah zong hi in ah, lungdam kipakin amah phat ni. Bang hang hiam cih leh tuuno zipi hun hong tung ta a, a zi zong kigingsa in a om zo hi. A siangtho le a pakpha mahmah puankang tuuno zi silh dingin a kipia hi, a ci hi. Hi in ah a Lai Siangtho kammal den in ah i kamlot ngah a zong za khin hang in ah tua teng ci ni in ah, hih mun ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in gentehna a gen ciangin ah mopawi vai a genna Mate lian 25 neu 1 pan 13 hi ta leh, Mate 22 neu 1 pan 14 hi ta leh, nungak siangtho ci ni, ahih kei leh nungak bit 10-te thu ahi a, mopipa in ah mopawi sam in ah mite samsak in ah mopuan silh lote a lakkhiatna cih khawng i sim kha ngei a. Tuate i sim ciangin ah a kisam khat na om ahi ve. Bang hiam cih leh monu om ngei lo se ahi ve, tuate gel ah na ngai leu cin. Hoihtak na sim leu cin tua pen pawlkhat ten a tuamtuam in zong ngaihsun in tunin thuthuk khat hong gen ding ka hih manin ah, Mangmuhna lian 21 neu 1 pan 4 i sim ciangin zong mopina tawh genteh in ah Jerusalem khuapi pen monu kizep bangin kizem in ah hong kumsuk hi ci ahi ve. Tua hi ciang a monu pen kua hi mawk hiam? Nungak 10-te lah monu hi lo. Mataw, a kisamte lah monu hi lo, a monu kua mang mawk hiam? Pawlkhat in pen Jerusalem khuapi pen a monu dingin ngaihsun uh hi. A hiang kamsangnu gennate ah a Jerusalem khuapi zong a kawk hi mah, a hiang a khua sunga a teng thu um mite hi. Cihnopna nungak 10-te zong, a pil nga teng zong hi a, a kisam lenglate, mopawi a kisam lenglate zong monu dinmun a om ahi hi. Tua hi ciangin a monu i cih ciangin ah, a tawpna ah thu um mi teng pawi sungah pawi kham dinga a pai khempeuh pen monu hi pah hi cih tuni i Lai Siangtho kammal le hih sungah a om thuthuk khat i theih ding ka deih hi. Tua ahih manin ah a monu kua hiam cih leh nang le kei i hi a, pawlpi i hi a, Israel-te ahi hi. Ahi hangin ah a paktat lo teng bek hi ding hi. Tua hi ciangin a pasal a dingin ah a nuntakna pumpi a tawntungah a kempi mite hi ding hi. Tua mopawi ah kitenna pen, mopipa hong pai ciang kitenna pen pawi kham pen nasia mahmah ding a, tua monu le mopa din siapa Khai gen danin ah a certificate tungah expire date a pha lo. Khang tawntung, khang tawntung in ah mopa ahi tuuno Topa Jesu tawh, monu ahi pawlpi ahi kei leh thu um mite tawh a tawntung, khang tawntung, khang tawntung a om ding hi. Tua pen tunin nang le kei a dingah a kibawlkhol hi a. Hih tengah a Lai Siangtho kam a neu 9 sim leng, Kilakna a lian 19 a neu 9 sim leng. Tua ciangin vantungmi in tuuno mopawi i sim dinga sapna a ngah mite mi hampha ahi uh hi, ci-in gelh in, hong ci hi. Tua banah amah in, hih thute Pasian hong gen taktak ahi hi, a hong ci hi, ci. Tua ni mopawi ah a kisap, hong sapna a ngahte monu hi pah dinga, tua sangin ah a luamhuai zawm nawn khang tawntungin ah mopa tawh omkhawm kha ding hi hang cih lungdamna thu hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Le hotkhiatna thu kitenna tawh a sinto ngiatngiat i hi a, nupa thu tawh a sinto ngiatngiat i hi. Hong hilhcian siate tungah nakpi tak lungdam hang. Friday ni-ah lai ki-at thupi mahmah dinga ngaihsut dingin ah Lai Siangtho sungah a khiatna khat khit khat kimu dinga ciapteh ding thu khatah Pasian in thupiang taktak a dingin mihing mah zangin tuate tungtawnin mailamah ama pawlpi tawh a kizop nading hong hilh ahi hi, ci hi. A beisa, Rebecca thu ahi zongin, Gomer thu ahi zongin, Ezekiel 16 a melhoihnu ahi zongin, tua teng khempeuh in bang ding ama pawlpi le nang le kei i kizop nading Pasian in hong tua khempeuh hilhna hi ci. Kana mopawi en lehang genkholhna sunga kitenna limpuate hong musak hi. Tua mopawi pen a om taktak ahi hi, ci hi. Tua bek tham loin tuni in ah Kana mopawi tawh kisai-in, ken kong pulak nop ah Kana mopawi ah tui mawkmawk pen lenggah tui lim mahmah suak hi. Jesu pen a mo hong pi tak ciangin nang le kei nidangin ah mawh nei, khial nei, Gomer a bang hi mah taleng Rebecca a bangsak dinga Topa hong pai ahi hi. Tua manin ah nang Jesu tawh na kimuh a, Jesu in tui mawkmawk khat pen a lim pen lenggah tui a suah bang mah in Jesu tawh na kimuh nak leh Rebecca bangin a virgin Topa adingin mo hoih pen a suaksak ding Topa nasep. Ina a nasep khempeuh lakah na lamdang lah khempeuh lak zong a masa pen hi pah hi. Tua ciangin ah thu nihna ka gen nop ah bang hi leuleu hiam cih leh tunin ken ka thangah mahmah pen Rebecca a pi ding Abraham sawltakpa tungah thangah mahmah hing. A zi nei ding pa pen, a zi nei ding i pa pen Pa Pasian hi a, a zi nei ding pen Isaac dinmunah a ding. Isaac kithah nading munah amah a kithat, mataw, tuutal tawh a kithat Jesu hi a, a zi nei ding pa pen. A zi a mopi ding pen kua hiam cih leh nang le kei hi hang. Seventh Day Adventist te pen mopi dinga Topa in hong cialte hi hang. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. A mo zong dingte hi mawk hi ve ei. I kim i pam ah Jesu tawh a kiteng ding mo a va zong dinga Topa in ei hong cial hi tuni in. Bang hang hiam dena ka gen, hih Lai Siangtho buppi a lette na lengin hih thuman a theih loh a thei eite hi hang. Tua ahih manin Pasian in nang le kei Rebecca, Jesu ading Rebecca a zong dingin, Rebecca a hel dingin Topa in Seventh Day Adventist pawlpi tavuan hong pia hi cih tuni mangngilh kei ni. Tua khat hong gen nuam ing ei. In, tawpna dingin ah, hehpihna tawh Sia Kham Bawi nang thungetna khat hong neihsak aw le maw, lungdam ei. Thungen ni. A nungta Topa aw, nang kote nong it mahmah a, ahi hangin kote in leitung ci le sa ngaizaw in na pakthat thei kha zel ung. Ahi hangin Topa nangman nong maisak a, nong angvan a, ka zumhuainate nong selsak a, mi lakah nangmah in nong kisialhpih hi Topa. A kisik thei ding lungtangte le a kikhel nuntakna teng pen nangmah hong ngaisak inla Topa, nang adingin ka pumpi ka lungsim khempeuh a kipia, nang tung hong citak, nong kumkik ni dong ka nuntak laiteng uh nang tung a citak ngiat mo hoih ka hih theih nading a, mimal ahi zongin, a pawlpi ahi zongin, min a min ahi zongin Topa nang tung a citak ngiat na tate nong hihsak ding tuni hih nangma kammalte tawh nong hopihnate lungdam ko in, Topa nangmah nong kumkik ni ciangin, mopa hong pai ni ciangin, kote tawh a tawntungin ah mopawi bawlin ah nuam a sa ding, cikmah hun a kikhen kik nawn lo, paktatna om nawn lo, a tawntung a cihtakna le nopsakna tawh nang tawh omkhawm dingin ka vekpi un nong siam ding utin Topa Jesu min suangin lungdam ko in ah thu kong ngen uh hi, hong sangin Topa Pasian aw. Amen. Amen. Ai le, vekpi Topan thupha hong pia ta hen, mai nipi ciang hih bang hunah kimu ni, a tampipi lawm tampipi hong paipih vo. Topan mimal kim thupha hong pia hen aw le. Amen.